Witamy po raz kolejny w Mysłowicach, po raz kolejny na gali Silesian MMA, tym razem na 11. edycji, a przyjemność komentować to wydarzenie dla Państwa będą mieli Krystian Wilczak i Artur Kornik-Sowiński. Po raz kolejny ten duet. Widzę, że spodobało się komentowanie. No może się spodobało, może nie. Rozproszył mnie tutaj, wbił się z piątką. Siema! Siema Artur, miło Cię widzieć. No w sumie tak. No a fajna- tak na poważnie to tak, myślę, że tak, fajna zajawka. Sprawdzimy się dzisiaj, bo tak naprawdę dzisiaj będziemy mieli okazję komentować walki bardziej sportowe, co bardzo mnie cieszy. Zobaczymy pokaz różnych technik, mam nadzieję, że również i parterowych. Bardzo na to czekam. Na pewno, ponieważ dzisiejsza rozpiska niezwykle mocna, ale zanim do tego przejdziemy, mniejszy stres niż ostatnio, niż przy debiucie komentatorskim. Powiem Ci, Artur, szczerze, że ja do tego podchodzę tak na luzie, że w ogóle się nie stresuję. No, czyli MMA przesiąkłeś już na dobre, to wynika. Teraz przechodzimy do rozpiski. Przed nami dzisiaj 10 pojedynków, zarówno w formule semi-pro, jak i w tych walkach zawodowych. No i oczywiście jest ta wisienka, jeżeli chodzi o walki zawodowe. Ostatnia walka wieczoru między Hawro a Wieczorkiem, której stawką będzie pas organizacji. Tak, i ja liczę, że będzie to bardzo dynamiczna i fajna walka. Jest to kategoria do 60 kg, do 61 kg. Tam był mały incydent podczas ważenia podobno, który był poruszony też na ważeniu. Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi. Jeden z zawodników podobno stawił się 5 minut za późno na ważenie, że 5 minut za długo mu się zeszło ze zrobieniem wagi. No to mówmy, o którego chodzi. Chodzi to Właśnie- reprezentanta Shark Top Team Bytom, z tego co wiem, Hawro. Tak, Ponieważ tak. tam był problem ze zbiciem tych ostatnich gramów. No tak jak mówimy, no tutaj kategoria 61 kg to no, tych kilogramów dużo chłopaki zbijają, ale dzięki temu ta kategoria zawsze charakteryzuje się tym, że jest niezwykle dynamiczna i panowie tlenu nie tracą. Tak, a tak a propos dla widzów, jestem bardzo ciekawy nawet ile w dniu dzisiejszym wnieśliby na wagę. No takie ważenie podejrzewam, że może tutaj chłopaki na pewno sobie zrobili dla swojej wiadomości. Może tutaj jakieś informacje uda się przemycić. Ale poza tą walką wieczoru mamy naprawdę bardzo fajne nazwiska, ponieważ jest znany z KSW Tak. i również z programu Tylko Jeden Michał Sobiech, wracający po długiej przerwie spowodowanej kontuzjami. Mamy m.in. Sergiusza Ozarka, który również wraca po długiej przerwie i na pewno będzie miał tutaj masę swoich kibiców. Naprawdę karta wygląda no niezwykle mocno. Tak, no i tutaj mamy też zawodnika z KSW, naprawdę o wielkich umiejętnościach. Martinik Patryk jest to Czech, stoczył 2 pojedynki z tego co mi wiadomo w KSW. Naprawdę dobry, mocny zawodnik z stajni mojego byłego menadżera Amadeusza Rybicy. Też jestem bardzo ciekaw tej walki z Andrzejem Karkulą. Jak to zrobiliśmy fajnie razem. Synchronizacja. No, fajnie, bardzo ciekawa karta. Jestem też ciekawy tych walk semi-pro. Młode, wschodzące talenty. Większość tutaj, Bytom, Śląsk, Katowice. Tak, Silesian MMA zawsze charakteryzował się, że stawia na tutaj lokalnych zawodników. Dzięki temu zawsze jest komplet publiczności, ponieważ no, jak wiemy, młodzi zawodnicy dopiero są na starcie swojej przygody MMA, ale no tutaj już rzesze kibiców mają. Tak jak mówiliśmy, bardzo dobra rozpiska. Zaczynamy od walk semi-pro, potem przechodzimy do walk zawodowych, a główną walką jest stawka pasa mistrzowskiego. Ale będzie też dodatkowo trochę rozrywki. Będą 2 licytacje, będzie gość w studio Marcin Wrzosek, twój dawny przeciwnik. Nie wiem, czy można powiedzieć kolega. Dawny i przyszły może. Może Zobaczymy. i tak, zobaczymy, dowiemy się. Ja tutaj Marcina przycisnę w studio przy mikrofonie, zobaczymy co się uda wycisnąć, jakie informacje. Tak, Silesian MMA zawsze charakteryzował się tym, że są te licytacje, tutaj zawsze ta pomoc charytatywna jest również wyciągana do potrzebujących. No i przede wszystkim 11. gala. No tutaj Silesian MMA już zagościł na dobre na śląskiej ziemi. Mam nadzieję, że dalej będzie się tak dobrze rozwijał, ponieważ z gali na galę ta rozpiska jest coraz mocniejsza, coraz bardziej ciekawa. No nawet kiedyś swojego czasu, ja pamiętam po Fame 5
miałem taki incydent, że rozmawiałem z Dawidem i miałem walczyć na Silesianie w międzyczasie, O, ale nie doszło do tej walki, bo ja tam dosyć długi okres czasu miałem kontuzję i tak naprawdę miałem się bić z jakimś zawodowcem w innej formule, ale no nie doszło do tej walki. Ale był taki czas, to było 3 lata temu. no to może, jeżeli tak dalej się organizacja będzie rozwijać, to jednak ten plan dojdzie do skutku i zobaczymy Cię w klatce Silesian MMA. Myślę, że prędzej może jakby gdzieś mnie Fame puścił, chociaż teraz jest tak obłożona karta zawodowcami, ale tutaj rozmowy były na MMA, tak kolejnym w styczniu, żeby zawalczyć, ale ja myślę, że w organizacji frykowej, w której występuję, jest tyle pomysłów na mnie, że nie będę miał okazji wyskoczyć. Tak naprawdę w tym roku miałem walczyć 2, a nawet i 3 razy, gdyby nie ta kontuzja, więc myślę, że po nowym roku wywiążę się w pełni z kontraktu i stoczę 3 walki. Czyli rozumiem, że początek roku przyszłego i Ty już atakujesz, tak? Tak, początek roku, myślę, że od razu luty i będziecie mnie widzieć. Dobrze, a to już wiadomo mniej więcej może z kim tam No, byś mógł dzielić tę klatkę? jak to takie przysłowie mówi, co się odwlecze, to nie uciecze. Jest taki przeciwnik, nie stanąłem do walki z Saszą, miałem dać mu rewanż, ja z nim wygrałem. Przez kontuzję nie doszło do tej walki. Myślę, że to będzie pierwszy oponent, który będzie mi proponowany, więc ja też na niego potrzebuję trochę czasu, bo potrzebuję też przytyć, zrobić porządnie siłę, bo on warunkami fizycznymi stoi dużo wyżej ode mnie i myślę, że tylko warunkami fizycznymi i muszę do niego dociągnąć, żeby ta walka była widowiskowa, a nie do jednej bramki. A jak oceniasz jego ostatni występ na Gali Fame? No, tak jak powiedziałem przed walką i nic się nie pomyliłem, dominacja fizyczna, tam nie było w ogóle podjazdu pod te warunki pomiędzy Dawidem a Saszą, była taka różnica siły, wagi, że ta walka wyglądała tak naprawdę pierwsza runda na rozeznanie, a druga runda deklasacja, więc cały komentarz. No to w takim razie życzymy powodzenia, a my oddajemy głos do oktagonu. Mysłowice! Tak jest! Już za chwileczkę oficjalnie rozpoczniemy Silesian MMA 11! Przed nami wielkie emocje. Zawodnicy będą się tutaj prezentować z naprawdę rozmaitymi umiejętnościami i już za chwileczkę tutaj będzie krew, pot, łzy, wielkie emocje. Witamy serdecznie wszystkich zgromadzonych. Witamy tych, którzy oglądają nas drogą różnych, przeróżnych odbiorników. Ja nazywam się Arkadiusz Pan Pawłowski, będę z wami cały wieczór, a przed nami naprawdę niesamowity, fenomenalny wieczór dla fanatyków sportu walki! Podziękujmy wszystkim, dzięki którym to wydarzenie może się odbyć. A więc strategiczny sponsor gali, Montostal Silesia, sponsorzy oraz partnerzy, miasto Mysłowice, Dariusz Wójtowicz, prezydent Mysłowic, Pasja TV, przeliczkosztorys.pl, obsługa szkód komunikacyjnych, Aqua, woda sodowa, DBX Bushido, Show Your Strength, Panomedia, Grupa Wolf, zintegrowana służba ratownicza, Kombiasty Wideo. Niesamowicie cieszymy się, że będziecie mogli tutaj zobaczyć wszystkie pojedynki na dzisiaj. Zaplanowane 10 niesamowitych starć, w tym walka o pas w kategorii 61 kg, ale to dopiero przed nami. Odbędą się także licytacje, w których będziecie mogli wygrać bardzo ciekawe fanty, no i wspomóc oczywiście szczytne cele. Dziękujemy serdecznie z tego miejsca prezesowi Fundacji Silesia, który dzisiaj, a właściwie nie dzisiaj, ale niedługo ma urodziny, więc z tego miejsca serdecznie cała ekipa pozdrawia, a my już powoli zbliżamy się do pierwszego pojedynku. Walka w formule semi-pro w kategorii 70 kg. Pierwszym z zawodników będzie reprezentujący Shark Top Team Bytom Mateusz Bednarek! Look, have mercy on me, have mercy on my soul.
Don't let my heart turn cold. Have mercy on me. Have mercy on my soul. Don't let my heart turn cold. Have mercy on many men. Many, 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 many men. Wish that for me. Yeah, I don't cry no more. I don't look to the sky no more. Cause I got it on me. I got it on me. I got it on me. You can run up if you want. What you talking about? Look, it's Pop Smoke, niggas know me. Keep 2 4s like I'm Kobe. As you riding or you hiding, if you sliding and you owe me. Run up, catch cold feet. Niggas act tough to call police. I don't make friends, y'all make bids. Want some great bids with them OG. This ain't gonna be my trophy. Shoot first, niggas shoot back. Oh, none niggas woo back. Nigga automatic when a woo clap. Shoot first, niggas shoot back. Oh, none niggas woo back. Nigga automatic when a woo clap. Automatic Have when a woo. mercy on me, have mercy on my soul. Don't let my heart turn cold. Have mercy on me, have mercy on my soul. Don't let my heart turn cold. A jego przeciwnikiem będzie reprezentant MMA Todores Katowice, Kamil Drzymała! What's a piece of this? Yeah, yeah, yes. What a piece of this? Hey, me need a little piece of food fi go mash a works. I got a few bills to pay, makes matters worse. The partner when me throw the bank I rob the purse. I know it hurt my turf. So boss man, give me where me come from. Stop beat around the bush. You know see me frustrated and the youths are dead for younger. And you know stay like how we look. So boss man, give me where me come from. Stop beat around the bush. You know see me frustrated and the youths are dead for younger. You know stay like how we look. Say me not stretch me hands out for no handout. Me no come your fit out. You know see say this a drought and the youths them need food to them out. Too much hungry belly picking in their bout. And me tell you this serious. I want the right amount. You boss man, give me mass man. When you get my cross one, stop treat the youths like orphan. How you want to off man? Man, now what kind of home you born from? So boss man. Kamil Drzymała. Teraz na Państwa ekranach mamy obydwu zawodników, którzy zmierzą się w pierwszej walce. Podejmie Mateusza Bednarka. Dwóch młodych, ponieważ dwóch 18-letnich zawodników zmierzy się w formule semi-pro w kategorii 70 kg. Jak widzimy, Kamil Drzymała jest zawodnikiem o lepszych warunkach fizycznych, ale warunki fizyczne również trzeba umieć wykorzystać. No ale z tego co widzimy, wiek ten sam. Prawdopodobnie z tych informacji, które posiadam, doświadczenie również podobne, więc jestem ciekawy, co nam panowie pokażą. Przybicie piąteczki. Mamy reprezentantów tutaj lokalnych klubów. Mateusz Bednarek reprezentuje Shark Top Team Bytom, a Kamil Drzymała Matadores Katowice. Pojedynek w formule semi-pro, czyli 3 rundy po 3 minuty. Co też może gwarantować nam widowisko. No i myślę, że słyszycie Państwo ten doping. Och, bardzo ładny teraz ten high kick. Tu widać, że panowie się nie badają, nie ma czucia dystansu. Po raz kolejny Piękne wymiany. poprawił. Widzimy, że Mateusz Bednarek specjalizuje się w kopnięciach. Tak, ta przednia noga bardzo dynamiczna. Z kolei na tą chwilę Kamil stara się przede wszystkim boksować tym lewym prostym, wykorzystywać właśnie ten zasięg. Myślę, że Mateusz widzi tą prawą rękę, która czasami jest opuszczona i ten high kick nie jest nieprzemyślany. Bo przy każdej akcji, którą zaczyna Kamil, ta jego prawa ręka wędruje do dołu. A, wyłapanie nogi, ale no nie poszedł za akcją Kamil Drzymała. Czy będzie obalenie?
Próba wpięcia do gilotyny. Tak, mamy wpięcie Głowa do wyłapana. gilotyny. Oj, jest, wpiął się nogami, ale Nie ustabilizował, przeskoczył te nogi Mateusz Bednarek i teraz wracamy do stójki. Po raz kolejny bezpośrednie kopnięcie. oj, tak. Tak, i sprowadził. Jest gilotyna. Jest próba gilotyny, ale po raz kolejny te nogi za bardzo uwolnione. Wracamy do stójki. Oj, kopnięcie poniżej pasa. Bardzo ładna, techniczna walka. Jest trochę chaosu, ale widzimy. No, teraz Kamil ma czas dla siebie. Regulaminowe nawet do 5 minut. No, oczywiście sędzia wie, że te kopnięcie nie było zamierzone, ale upomnieć zawodnika musi, żeby taka akcja się już nie powtarzała. Bardzo ładnie Mateusz Bednarek prezentuje nam tutaj kopnięcia. Widzimy, że od czasu do czasu Kamil Dżymała wyłapuje tą nogę, ale no jeszcze obalenia z tego nie zaliczył. No i widzimy tutaj, że panowie zdecydowanie wolą bić się w stójce, ponieważ i Mateusz po próbie obalenia odpuścił tą pozycję, gdzie miał związane nogi, i Kamil dwukrotnie wpinał się do gilotyny. Tutaj widzimy narożnik, a już wracamy do klatki, ponieważ wznowiona została walka. Och, potężne kopnięcie kontra lewy prosty. No ciekawy jestem, kto wyjdzie z tej konfrontacji zwycięsko. Kopnięcia są bardzo męczące. No, Kamil ładnie zapunktował tymi prostymi, ale Mateusz notorycznie okopuje tą nogę. Oj, piękne rzucenie. Ale teraz czy Mateusz wejdzie za plecy? Czy wejdzie Mateusz za... Tak, widzimy, jest wpięty za plecami, ale Kamil ciągle trzyma głowę. To było piękne obalenie, ale no niestety nie poszedł troszkę za swoim przeciwnikiem, oddając mu w ten sposób plecy. No i to teraz Mateusz jest zawodnikiem z góry. Wyłapanie ręki, wpięcie, ładna kontrola za kolec. No ale przenosimy się. Takie chaotyczne trochę to było. Próba pójścia po obalenie. No widzimy, że pojawiła się tam krew pod nosem Mateusza Bednarka. Myślę, że to wynik tego lewego prostego, który kilkukrotnie podczas tej pierwszej rundy kąsił nos Mateusza. No i się nie myliłem. Podoba mi się ta walka. A tobie, Artur? Tak, zdecydowanie bardzo techniczny poziom. Przypomnijmy, tutaj panowie mają dopiero 18 lat. No, jest to początek ich drogi, a tutaj widzimy już naprawdę bardzo wysoki poziom techniczny. Tutaj na powtórce widzimy właśnie te wymiany i high kick, który został zebrany, próba obrotówki, wpięta gilotyna, przetoczenie, próba wpięcia nogami, ucieczka Mateusza do boku, wejście za plecy i piękny rzut. Piękny rzut, ale tutaj no, niestety troszkę za długo przytrzymywał, nie poszedł Tak, za tym obaleniem. a my przypominamy, że możecie Państwo wykupować pay-per-view, ta walka jeszcze jest w otwartej wizji, możecie ją obejrzeć za darmo. No i lecimy z rundą drugą. Mam nadzieję, że będzie równie poprawna technicznie i równie ekscytująca, ponieważ w tej pierwszej rundzie mieliśmy zarówno techniki bokserskie, jak i piękne kopnięcia. Były również obalenia. Mateusz zgodnie z planem okopuje tą nogę. O, kolejna próba przechwycenia. Ale Kamil kąsa tym lewym prostym, który wchodzi.
Tak, który ten wchodzi. lewy prosty jest bardzo dobrą bronią. Powinien go używać jak najbardziej. No, teraz bardzo widoczne te wejście w nogi. Ale czy zostanie wykorzystane? No widzimy, że Kamil oddaje plecy. Zobaczymy, co Mateusz tak naprawdę z tym zrobi. Czy to wykorzysta? Powinien go odciągnąć od tej siatki. Zawodnikiem, który szuka obalenia, teraz jest zdecydowanie Mateusz Bednarek. Starał się wykonać to obalenie pod koniec pierwszej rundy. Również teraz bardzo ładna akcja bokserska. Po raz kolejny w wykonaniu Kamila. No i coraz bardziej czerwona ta twarz. Mateusza, zgadza się. Mateusz konsekwentnie stara się iść do przodu, próbować obalać, ale widzimy, że nie pracuje za bardzo korpusem, nie pracuje na boki. Wchodzi prosto na te ciosy. Wychwycenie nogi. I czy będzie posadka, czy pójdzie po dwie? O! To może być koniec. Widzimy mocno w natarciu teraz Kamil Oj, Grzymała. Obejście pozycji. I czy teraz Mateusz nie odda pleców? No, Bednarek w opałach. Bednarek w opałach. W pewnym momencie wydawał się bardzo zrezygnowany Bednarek. Poszedł po tą nogę, ale z dużą łatwością dał się obrócić Kamilowi. No i czy tutaj Grzymała pójdzie po krucyfiksa, bo widzę, że podchodzi nogą. Ale Bednarek powinien teraz oddać plecy i uciekać do siatki jak najbardziej. No ta pozycja nie jest na jego korzyść, ewidentnie. No, ale pamiętajmy, że to formuła semi-pro, czyli te rundy są nieco krótsze. Tutaj już zostało już pół minuty do zakończenia tego drugiego starcia. No i teraz niestety Bednarek zrobił najgorsze, co mógł zrobić. Wpiął się w gardę, uciekł plecami pod siatkę. Powinien tą gardę rozpinać, Ale wstawać. szuka trójkąta. Koniec. Kopnięcie na wątrobę wydaje mi się tam. Tak, to było ewidentne, ale to było legalne kopnięcie w parterze, kopnięcie na korpus, które jest dozwolone w semi-pro. Ale sędzia bardzo dobrze zainterweniował. Widziałem ten grymas na twarzy i widziałem to, że niestety Mateusz nie byłby w stanie kontynuować walki. Naprawdę niewiele zostało do zakończenia tej pierwszej rundy. Ale idealnie wykorzystał tą całą sytuację Kamil Grzymała. No i widać tutaj potencjał i intelekt w walce, bo naprawdę trzeba mieć oczy dookoła głowy i być trzeźwym w tej walce, żeby przycelować i kopnąć na korpus zawodnika, który usiłuje wstać z pozycji parterowej. No widzimy, że dalej odczuwa skutki tego kopnięcia Mateusz Bednarek. Z miłą naprawdę będę śledził Kamila, bo jeżeli to jest początek jego kariery, to duży potencjał w tym chłopaku. Zwycięzcą walki przez techniczny knockout w drugiej rundzie Kamil Grzymała! Pierwszej walki podczas 11. edycji Silesian MMA w niezwykle efektowny sposób kończy pojedynek. Ale oczywiście wielkie brawa również dla Mateusza Bednarka, ponieważ bardzo dobrze prezentował się w tej walce. Zgadza się, no ja myślę, że nie odstawał na pewno Mateusz Bednarek od Kamila Grzymały umiejętnościami. Myślę, że No zobaczmy, tutaj już było widać tak troszkę zrezygnowania u Bednarka. Nie wiem, czy ta wątroba nie została już wcześniej tak jakby naruszona. Tu jeszcze te ciosy na korpus, tak. na głowę. Mocno nawałnica próba młotkami. zapięcia trójkąta. I tutaj mamy to kopnięcie, wątrobę.
Niezwykle bolesne, ale pięknie w timing wszczelił się tutaj Kamil Drzymała. No i całkiem niezły timing sędziego. A my teraz przenosimy głos do klatki, ponieważ będzie zapowiadana druga walka. Panie i panowie, Kamil Drzymała zrobił robotę, a kibice docenili. A już za chwileczkę kolejne emocje, tym razem nie związane z walką w klatce. Panie i panowie, przed wami część muzyczna, a konkretnie koncert. Przed wami Daddies! Raz, dwa, trzy, nie wchodzi.